Ffordd haearn oedd hon i alluogi i wageni mynd i flaen y doman lle o'n i'n eistedd yna i gael gwarad o'r rwbal. ar ond dydi o ddim wedi cael ei orffen. Injan. Hwn i ddim os oedd o'n injan tren ta injan oedd yn aros yn ei unfen. Fan hyn oedd y tân, sef y firebox. A gwres y tân yn mynd drwy'r peipio yma. A'r dŵr o'i cwmpas nhw. Yn fan hyn. A fama hefyd.
twll Cornwall neu South Dorothea. A dwi'n meddwl mai cwt weindio oedd y cwt yno. Mae'r wire rope yn mynd dros y twll yn fan hyn i'r ochr arall mwyn gallu codi wageni llawn o waelod y twll. O, mae'n gynnas yma. Cysgod i'r hogia, naddu a hollti'r llechi ella. Mefus neu strawberries gwyllt. Incline. A'r injan drawst oedd yn
Gwagio dŵr o'r chwarel. Chwarel Dorothea a'r sied fawr. Ond ar un adeg mi oedd yna 4 twll ar wahân yma. Twll ffair, twll coch, twll y wyrglodd a twll ucha. Ond wrth i'r gwaith fynd yn ei flaen, all 4 twll yn un twll mawr. Ac wedyn yn cael ei alw yn chwarel Dorothea. Ar yr ochr ddeheuol oedd y cwymp, sef ar ochr yma. Dyna yr ochr agosa at Lynanlla. Lynanlla isa. Ac yn hwyr un noson mi oedd yna 8 o chwarelwyr yn waelod y twll yn symud rwbal. Rhywbeth wedi 11 yn nos oedd hi. A doedd yna'n llawer i weld wrth gwrs. Dim ond sŵn uwch eu penna nhw. Ond yn lle rhedag i ffwr o'r sŵn, wnaethon nhw redag tuag at y sŵn. Am ei bod nhw wedi ei drysu gan atsain yn y chwarel. A buodd farw 7 ohonyn nhw yn y cwymp. A dim ond un ddoth allan yn fyw. Yr incline. A dwi'n meddwl bod 'na wire rope yn mynd o fan hyn dros y twll i'r ochr arall ar un adeg. Oedd yn gallu
galluogi I wageni gael ei codi I fyny o'r twll. A dwi'n meddwl bod yr hen offer, sef y darn oedd yn honion yn y canol efo pwli I weld yr ochr draw, ac ella neu ddangos hwnnw ryw dro.